Tripura hase mariwo 3 September 20 sal mariwo strike ringjak Congress bodol Agartala kola shahar hai kotor anguliwo tumplajak nukphano baksa amsayo belene sing sorok tongkhor nukjakha Sikangna simi saklajak rsawo 3 September 20 sal mari kokti salo damchini strike ringthaniwo thangphai lama malkhungrok bororokna belene kesengke nukha Abo hakana West Tripura tongkhoni mandai amtaini mandai hatiwo phalnog rok butrangkhe kubung nuk phano panai rok beleno kisan nukha beleno keseng mandai hatini mangpili nainei bedi Sujat kasari kiri.
ঠিক আছে Ubunu fasting TTADC amsani hati kotor khumulungo nukjaka phuni shibino belena sring sorop tongkhor hati tei borok belena keseng malkhung thang phaila chu belena keseng nukjaka nainebedi mangpiliwo borok rok kiri koroni bisingtei tabuni jorawo strike rekha hangke asuk nokni ongkhorma nukjagya phia Tripura hase mariwe strike ringjak bai juda juda amchayo tungphlajak nukphano khumlung tei mande amchayo siring sorop tongkhor nukjakha